Un o'r pethau sy'n anodd yw gofyn am gymorth. Mae hi jyst wastad yna o ran cymorth o wahanol fathau o bethau. Cyfnod clo wedi ychwanegu at ei tuheddiad I orfeddwl am bethau. A oedd y diffyg cysylltiad yma gyda aelodau staff neu gyda ffrindiau, oedd hwnna hefyd wedi pwyso arni'n drwm iawn fi'n credu ar y pryd. Ges I alwadau ffôn wythnosol a nath hynny really helpu oherwydd roedd yn meddwl beth bynnag yn mynd ymlaen, roedd ni wastad yn gwybod fydd gen I check-in y diwrnod yna a nath hynny really helpu. I trio trefnu I diwrnod hi rili, trio ffocysu hi a fel bod hi ddim yn gorweithio, ddim yn mynd yn gor-stressed a fi'n credu nath hwnna roi hoben fawr iddi hefyd. Wel, un o'r pethau ni wedi ffocysu ar mwyaf yw jyst lles y plant a sut maen nhw'n teimlo o fewn yr ysgol yn dod nôl i'r ysgol ar ôl yr holl amser off. Jyst trafod teimladau, ni'n gwneud sesiynau criw yn y boreau, felly mae hwnna di adeiladu perthnasau well gyda'r plant hefyd I ni. Dwi'n riant I fachgen bach 7 oed o'r enw Harry. Mae ganddo fe anghenion dysgu ychwanegol. Roedd e'n stryglo gyda creu rŵtín iddo fe ei hunan adre ac I ni roi rŵtín iddo fe. Byddwn ni'n amrywio'r tasgau yn benodol iddo fe. Byddwn ni'n cynnig falle fwy o gefnogaeth yn dilyn falle gwers ffurfiol ar Google Meet. A mae Mr Meredith yn deall anghenion Harry. A Harry'n gwybod hynny. Ac yn gallu rhoi cefnogaeth I ni o sut I drio helpu Harry. Ac o'n i'n gwybod ble I ffonio a sut I gysylltu gyda'r ysgol. Mae cael y cysondeb yna yn y gofal o ran iechyd meddwl yn wir yn bwysig. Rhaid I fi a ni fel teulu ddweud diolch a dwi'n meddwl byswn ni'n siarad ar ran pawb arall achos mae'r gefnogaeth wedi bod yn rhyfeddol.